Okay, welcome everybody. א גרויס מ'האלט סעיף סימן ריש בית סעיף ח' page קוף ז'. נעכטן האט מען גערעדט אסאך נקודות, און איין נקודה סתם וואס מ'האט נישט 100% אויסגעשמועסט וועגן א קיגל, מ'האט גערעדט וועגן אסאך זאכן וואס צוריבענע זאכן וואס פאר א ברכה מ'מאכט אויף עס. געהאט א big list פון 10 צו 12 זאכן. די קיגל האט מען אויסגעשמועסט ס'איז דא אסאך וואס מאכן האלטן מען מאכן דער וואס מאכט אייביג שהכל אויף potato פארשטייט זיך מאכט שהכל אויף דאס אויכעט אבער דער וואס נישט איז א גרויסע מחלוקת אויב דאס הייסט זייער צוריבן די כלל איז געווען אז אויב ס'איז זייער צוריבן מאכט מען אויב ס'איז זייער צוריבן קען גארנישט זען פון וואו ס'קומט פון מאכט מען אויף דעם שהכל אויב מ'קען נאך זען אז ס'קומט פון א potato אבער קומט פון any any זאך מ'קען זען פון וואס ס'קומט פון וואס די ברכה עס קומט פון א תמרים זעט זיך אלס א צעריבענע date, קענסט נאך זען וואס ס'קומט פון, איז די די בלייבט עס די ברכה. איז געווען א potato קיגל געווען א מחלוקת וואס וואס צו מ'קען יא צו מ'קען נישט, דא רבי שלמה זלמן זאגט מ'מאכט יא אדמה, ס'איז דא וואס זאגן מ'מאכט א שהכל, און כ'האב היינט געהערט אז אז געוויסע רבנים אין בעלז זאגן אז מ'זאל מאכן א שהכל, you heard about it? Didn't know. איך האב אויך אזוי געמיינט. איז די, איך מיין, איך האב אייביג געמיינט אזוי איז רוב פירן זיך. רב וואזנער האב איך נישט נעכטן 100% גוט נאכגעזאגט. רב וואזנער זאגט אז מ'זאל מאכן אדמה, אבער רוב מאל, די לשון וואס ער זאגט דארט איז אז אויב די קוגל איז געמאכט געווארן פון רצועות דקות של תפוחי אדמה, איז דעמאלטס ברכה ברכתו איז אדמה. אין אנדערע ווערטער, זיין ווען ס'איז רצועות, ס'איז דא וואס טענה'ן אז ס'איז א נפקא מינה וויאזוי וועלכע blade מ'נוצט. ווי מער לאקשן איז דא איז אויך דא אסאך, if you use די round blade מאכט עס מער לענגערע שטיקלעך, if you use די S blade צוהאקט עס אינגאנצן. ס'דא וואס וויל מדייק זיין דאס מיינט ער די נפקא מינה, בקיצור. I was once ביי א שמחה און רב וואזנער גראדע איז געווען דארט. ס'איז געווען א שמחה, געווען איינער פון ישיבה טשעבין, איז געווען א עפעס, עפעס, I don't remember what, was עפעס געווען א שמחה, א תנאים צוזאמען מיט אברהם טויס האבן מיט זיך גערעדט, נישט איך וויטש was what. בקיצור, רב וואזנער איז געקומען צו די שמחה, so I decided, איך בין א יונגער בחור, decided איך וויל זען רב וואזנער, און ער איז דא אין ירושלים, מיר גייען לויפן זען, מיר געגאנגען לויפן זען, און ער האט געמאכט א ברכה אויף די potato קיגל, בשעת ער האט געמאכט די ברכה, ער האט עס געמאכט שטילערהייט, יא ס'איז דא זאכן וואס מ'מאכט שטילערהייט קיינער זאל נישט וויסן וואס דו טוסט, ס'זעט זיך אז ער האט געמאכט צו שטיל, און די עולם הערסט האט זיך צו געפושט דארט, ס'איז געווען צוויי מענטשן ממש אריין געפושט זייער אויער אין his mouth צו קענען הערן וואס פאר א ברכה ער מאכט. איך מיין, איך מיין זיי האבן געזאגט דעמאלטס ער האט געמאכט אדמה, I don't know, איך ווייס נישט, מ'האט נישט געקענט הערן, אבער שוין, זאגט די הייליגע מחבר. סעיף ח'. יעצט צו זאגן א הקדמה צו קענען צו פארשטיין די סעיף ח' מיט סעיף י'. סעיף ח' מיט סעיף י' איז צוויי זענען נוגע מיט א באוויסטע מחלוקת. די מחלוקת איז, די גמרא אין ברכות ל' ח' זאגט די גמרא אזוי אז אז די זאפט וואס קומט ארויס פון א פון א תמרה, ס'הייסט די דבש וואס קומט ארויס, כ'מיין ווען די זאפט וואס קומט ארויס פון א תמרים, זיעה בעלמא היא, זיעה בעלמא היא מיינט ס'איז אזוי ווי א שוויץ, ס'איז נישט קיין עכטע עסן, ס'איז עפעס א, ממילא מאכט מען אויף דעם נישט, מאכט מען אויף דעם נאר שהכל. א בלאט שפעטער שטייט די גמרא, אמר רב פפא, שמי סילקא ברכתן כסילקא, דאס הייסט אז מען קאכט סילקע, beets, מאכט מען אויף דעם א די ריכטיגע ברכה בורא פרי האדמה. איז די קשיא וואס די אלע ראשונים פרעגן, תוס' פרעגט שוין די קשיא דארט, מאי נפקא מינה דאס מאכסטו א העץ, דא זאגסטו איך מאך די ריכטיגע ברכה, whatever די ברכה איז, און דא ווערט עס א שהכל. וואס איז די דין מיט זאפט פון א פירה? Right? איז אזוי, ס'איז דא צוויי עיקר תירוצים. די רשב"א תירוץ איז, כ'מיין תוס' פרעגט די קשיא און תוס' זאגט אויף יש לחלק, ער זאגט נישט קיין תירוץ, ס'דא צוויי תירוצים, די צוויי עיקר תירוצים דאס איז געווען נוגע, די רשב"א האלט אז די נפקא מינה איז וואס איז רוב און וואס איז נישט רוב, דאס הייסט אויב מ'מאכט, ער זאגט אזוי, שלקות איז ירקות, ירקות מאכט מען איז very very extremely normal צו מאכן אויס, דאס הייסט רוב איז געמאכט געווארן טאקע צו קאכן זאכן, דאס הייסט פאר די דזשוס פון דעם, ממילא אויב מען נוצט עס פאר די דזשוס ממילא מאכט עס די ריכטיגע ברכה, אדמה אדמה, whatever איז העץ, אויב ס'איז א עץ איז א עץ, אבער אויב אבער אויב ס'איז א פירה, די עיקר פירה איז געמאכט צו עסן, ממילא ווען דו מאכסט א נעמסט ארויס א דזשוס פון דעם, טוישט עס נישט, טוישט עס די ברכה און ס'ווערט א שהכל, דאס איז שיטת רשב"א, דאן ווענדט זיך די רוב צו נישט רוב, רשב"א, די רא"ש זאגט אז ס'ווענדט זיך וויאזוי וואס מ'האט געטון מיט דעם, האסטו אויסגעקוועטשט די פירה, די דזשוס וואס קומט ארויס איז not חשוב גענוג, ס'הייסט נאר זיעה בעלמא, דו קאכסט עס, ווען מ'קאכט א זאך גייט אריין זייער זייער שטארק די טעם אין די. וואסער, שטערקער, און מען מאכט יא דעמאלטס די ברכה בורא פרי האדמה. דאס איז די נפקא מינה. סא די נפקא מינה העט זיין זאכן וואס איז איינס אן די צווייטע. עס טאר מען א זאך, let's say, איך ווייס, orange juice, right? Orange juice, קענסט, אויב מען טוט קוועטשן orange juice, רוב, maybe, אויב let's say מען וועט זאגן אז רוב איז אזוי, עס קען זיין די דין איז זיין מיט orange juice, אז מען וועט מאכן א בורא פרי העץ לויט די רשב"א. לויט די רא"ש אז ווייל אויב דו קאכסט עס נישט הייסט עס נאך אלץ נישט די שטארקע טעם, ממילא מען וועט באלד זעהן וואס מען פסק'נט להלכה, און א שאלה בעצם דאס איז גייט פאר orange juice פאר prune juice אלע די מיני זאכן, שוין לאמיר זעהן. זאגט די הייליגע מחבר, דבש הזב מהתמרים, האניג וואס קומט ארויס פון די תמרים, מברך עליו שהכל מאכט מען אויף דעם שהכל, וכן על המשקין היוצא מכל מיני פירות, חוץ מזיתים וענבים מברך שהכל. זית וענבים דאס צוויי זאכן וואס איז special, קומט א special ברכה ווייל ס'ווערט ארויף א דרגה, ס'ווערט זייער חשוב, ממילא מאכט מען א special ברכה אויף דעם. יא, אבער ס'הייסט זיתים בלייבט עס א העץ, מיט מיט ענבים ווערט עס בעסערע ברכה. אבער אלע אנדערע זאכן. מאכט מען א שהכל אזוי האט מען געזען די גמרא זאגט אז ס'איז נאר זיעה בעלמא, און דאס איז לויט יעדע מיין ווייל מ'רעדט דא פון האניג וואס קומט ארויס פון א תמרים, פון א date, יא תמרים איז א date, איז די איז די איז די א date איז נישט נארמאל אויסצוקוועטשן, ממילא רוב איז נישט געמאכט געווארן און ס'איז נישט געקאכט, ממילא יעדע איינער איז מסכים מ'מאכט נישט אויף דעם א בורא פרי העץ מיט מאכן שהכל. זאגט די משנה ברורה, הזב מהתמרים והוא הדין היוצא על ידי כתישה וסחיטה. הוא הדין, נישט נאר עס קומט ארויס פון זיך אליין, אפילו מיט צוקוועטשן זאל ארויסקומען, מברך עליו שהכל, דמה שכתוב בתורה, זית שמן ודבש, היינו תמרים היוצא מהם דבש. דאס הייסט, איי שטייט דאך אין די תורה דבש, זאגט ער דארט מיינט עס, היינו התמרים היוצא מהם דבש, אבער די דבש גופא איז זיעה בעלמא ואינו בכלל פרי. ס'איז די פרי אליין, דבש וואס שטייט דארט מיינט די תמרים אליין, די פרי אליין, אבער נישט די זאפט וואס קומט ארויס פון דעם. על המשקה היוצא כגון יין תפוחים, דזשוס פון עפלעך, וכהאי גוונא, בין נתרמש שיצא מאליהם, ס'איז ארויס פון זיך אליין, בין שיצא על ידי כתישה וסחיטה, בחסר שהכל מאכט מען אויף דעם שהכל. דזיעה בעלמא היא, ווייל ס'איז זיעה בעלמא, דאין נקרא משקה אלא היוצא מן הזית והענבים בלבד, ס'הייסט נאר משקה נאר ביי זית וענבים. שוין, היי. סוף הענבים, שאין מתבשלין לעולם. סוף הענבים וואס ווערט קיינמאל נישט געצייטיגט. וכן על ידי על הנובלות שהן תמרים שבישלן ושרפן החום ויבשו, ס'איז תמרים וואס ווערט נישט געצייטיגט און ס'איז געווארן געקאכט דורך די הייסקייט און ס'ווערט פארברענט, בקיצור ס'איז געווארן אויסגעטריקנט ס'איז נישט גוט, איז מברך שהכל, לאמיר זען מה זיין די משמירא מה זיין וואס ער מיינט. סוף הענבים, היינו ענבים שנמצאים בגפנם בימות החורף, בימות החורף דא ענבים, דאס איז קיינמאל נישט זיין געצייטיגט, שאין מבשלין לעולם, ועושים מהם חומץ, מ'מאכט פון דעם חומץ איז עסיג, vinegar, יא? אה? So איז די אזא מין ענבים וואס איז, ס'איז דא געוויסע ענבים וואס דאס ענדיגט זיך, דאס ווערט נישט בעסער, ס'בלייבט נישט גוט אייביג, נישט פשוט, נישט ווייל עס איז אפגעבליבן צו פרי צו whatever, דאס איז נישט קיין גוטע, דאס איז א default, א mistake אין די מעשה, נישט דא קיין mistake אין גארנישט, אבער דאס ארבעט, דאס איז נישט געווארן גוט וואס ס'דארף יא, ממילא מאכט מען דעם חומץ, און ממילא איז נישט קיין חשיבות מאכט מען דעם שהכל, שבישלן ושרפן, הנובלות, היינו על שעל ידי שריפת החום שנתבשלו ונתייבשו ונשתנו לקלקולא, ס'איז געווען די זאכן וואס איז געווארן ערגער דורך די הייסקייט דורך די זון, ממילא ווערט עס א שוואכערע ברכה. ושאר מפרשי פירשו דנובלות היינו מין תמרים. ס'דא וואס זאגן אז דאס מיינט, וואס מיינט די נובלות? ס'איז א מין תמרים שאין מתבשלין על האילן. ואין נכשרין לאכילה, מען גייט עס נישט קענען עסן. אלא תולשין אותן ומחמין אותן באפר, מען נוצט די אפר אזוי ווי א incubator, מען לייגט עס דארט אריין, און די אפר מאכט עס זאל קענען ווערן מתבשל, זאל קענען ווערן גרייט, מתבשלין ס'ווערט ripe, או נושאין אותן במחצלת או בתבן להתחמם עד שיתבשלו, מען לייגט עס אריין אין די אין אזעלכע תבן אדער אין געוויסע זאכן וואס מאכט עס, א מחצלת איז א נעץ, בקיצור א זאכן אז ס'ווערט דורך דעם בעסער, ס'ווערט דורך דעם געצייטיגט, ממילא מאכט מען אויף איז נאך אלץ מאכט מען אויף שהכל ס'איז נישט קיין גוטע, מברך שהכל ואחריהם בורא נפשות רבות, ולא דומה סעיף בית. לגבי בוסר האט א קשיא. דארט דא זאגסטו מיר איך האב טרויבן right וואס גייט נישט ווערן געצייטיגט, ממילא מאך איך אויף דעם שהכל. אין סעיף ב' האט מען געזאגט גבי בוסר, בוסר מיינט די זעלבע זאך, איך האב א טרויב וואס איז נישט אינגאנצן געצייטיגט. עס איז נישט אנגעקומען לפיל הלבן, דמברכין בורא פרי האדמה. ס'הייסט ס'ווערט, ס'גייט אוועק פון העץ און ס'ווערט אדמה, ס'ווערט א שוואכערע ברכה, אבער ס'ווערט נישט שהכל, איז פארוואס דא זאגסטו מיך אז די שוואכע זאך עט ווערן, די שוואכע טרויב וועט ווערן א שהכל? מאי שנא בסוף הענבים, מברכין עליו שהכל, יש לומר דשאני התם דענבים מעליא נינהו. דארט איז בעצם די טרויב איז א גוט טרויב. אלא שלא נגמלו עדיין, ס'איז נאכנישט גרייט, let's say ער האט גענומען צו פרי צו whatever happened, מה שאין כן הכא דמקלקלים הם, דאס איז בעכט נישט גוטע, דאין עומדים אלא חומץ, ס'קען אפילו נישט ווערן בעסער אפילו מ'וויל, ס'קען נאר בלייבן אויף חומץ, ס'קען נאר ווערן עסיג, ולא עדיף ממשקין היוצא מהם דברכתן רק שהכל, וזה גם כן טעם היש מפרשות בנובלות תמרים דמברכין עליהם שהכל, דגריעים משאר תמרים, שאין מתבשל אילן לעולם, דאס איז קיינמאל נישט די פראבלעם אז נישט קיין גוטע תמר, און נישט קיין גוטע ענבים, ממילא עס קען קיינמאל נישט ווערן בעסער, ממילא האט עס א געוויסע שוואכקייט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י, צוריק צו די זעלבע צו די צו די צו די ענין פון זאפט פון עס פון פירות אדער פון ירקות. זאגט די הייליגע מחבר, פירות ששרם ששרן או בישלם במים, מען האט געווייקט די פירות אדער מען האט עס געקאכט, אף על פי שנכנס, דאס הייסט געווייקט מיינט געווייקט אזוי ווי בישול, דאס הייסט אזוי ווי בישול מיינט עכט געווייקט, ס'הייסט מעת לעת, ס'הייסט 24 שעה מ'ווייקט עפעס, האט עס אייביג די דין אזוי ווי קאכן. ס'הייסט אז מ'לייגט יעצט בשר וחלב צוזאמען, ער האט אריינגעגעבן בשר וחלב איינס אין צווייטן. דא רעדט מען אז ס'ווערט אפגעקאכט, ס'ווערט כבוש כמבושל, ממילא די דין וועט זיין אז ס'הייסט אזוי ווי א אזוי ווי די דין וואס בישול האט. ס'הייסט אויב איך האלט אז בישול ווען מ'קאכט עפעס גייט זייער שטארק אריין די טעם, איז אויך געווייקט פאר 24 שעה, גייט אריין שטארק די טעם אין די וואסער. אף פי שנכנס טעם הפרי במים, איז אינו מברך על אותן המים אלא שהכל, מאכט מען אויף די וואסער נאר א שהכל. Right? פארוואס? וואלט מען געקענט זאגן ווייל ס'איז ווייל ס'איז נאר זייער בעלמא, אדער ווייל ס'איז נישט ווייל ס'איז נישט רוב פאר דעם. והרא"ש כתב דאפשר שאם נכנס טעם הפרי במים מברך עליו בורא פרי העץ, כ'ווייס נישט וואס די אפשר, ער האלט אזוי קלאר, און שפעטער ברענגט מען עס אויך, און כ'מיין רש ה ברענגט עס נאכאמאל, דארט ברענגט עס קלאר אזוי איז די דין, אבער כ'ווייס נישט, for some reason שטייט דא, הא? יא. So וואס האלט, ס'הייסט די רא"ש האלט אז ניין, אז כ'האב אפגעקאכט די זאך, אפילו let's say כ'האב נישט רוב געמאכט פאר דעם, אפילו רוב let's say נוצט מען נישט פאר דעם, אבער וויבאלד מ'האט עס אפגעקאכט, האט עס א דין אזוי ווי שלקות, וואס דארט גראדע רעדט מען ביי ירקות נישט ביי פירות, האט ווייל מ'האט עס געקאכט האלט ער ס'גייט אריין די טעם, מ'קאכט עפעס גייט אריין די טעם זייער שטארק אין די וואסער, מאכט מען אויף די וואסער א בורא פרי העץ, וואס גייט מען טון למעשה לאמיר זען. פירות ששרן מעת לעת ובזה רגילין ליתן טעם במים, מעת לעת מיינט 24 שעה, א גאנצן טאג גייט אריין די טעם, אלא שהכל האלט די ערשטע שיטה, וואס דאס האט מען געזאגט, דאס איז שיטת הרשב"א פשטות, וואס ער האלט אז ס'דארף זיין ריבוי געמאכט פאר דעם, נישט און קאכן עט נישט איז נישט גענוג א טעם אז די אז זאל אריינגיין די טעם אין די וואסער, אלא שהכל האלט ער דלא הוה אלא זיעה בעלמא, אזוי כדלעיל בסעיף ח', אזוי האבן געזען אין סעיף ח', אז ווען ס'איז נאר זיעה בעלמא מאכט מען נישט קיין חשוב'ע ברכה, מאכט מען א שהכל, ולא דומה למיא דסילקא, איז די כולי שילקא דמברכין עליה בורא פרי האדמה, יא, שלקות האט מען געזאגט מאכט מען יא בורא פרי האדמה, כלגמ ס מרש ה, סעיף ב' דארט רעדט מען פון דעם, משום דהתם, רוב אכילת אותן ירקות היא על ידי שליקה, רוב פון די ירקות, א מענטש מאכט א סופ, לייגט ער אריין whatever וואס ער לייגט אריין אין דעם, יא, און די אלע די אלע vegetables מען לייגט אריין אין א סופ איז די נארמאל, דאס איז די רוב פון די פון די ירקות, אז מען קאכט עס אפ אין א זופ ממילא וועגן דעם גייט עס אריין די טעם אין דעם. דאס איז די סברה פון די רשב"א, אבער פירות, רוב ווערט נישט געקאכט, ממילא מאכט מען אויף דעם שהכל, מה שאין כן הכא בפירות דלאו דלא למשקל לכבשן אלא לאכלן בעין, לכן לא אמרינן שיהא שליקתן כפשתן כמותן, מי, בפירות שרוב אכילתן היא על ידי בישול, אויב רוב פון די פירות, let's say עס טרעפן א, אפילו א פירה, נישט דווקא א ירק, נישט דווקא vegetables, עס טרעפן עפעס, let's say עס אנפאנגען צו זאגן, people start, let's say prunes, אויב יעדע איינער מאכט prunes, איז די עיקר וואס מ'מאכט פון דעם let's say prune juice, אויב ס'איז אזוי, עט די דין זיין אפשר אנדערש, מי, בפירות שרוב אכילתן היא על ידי בישול או כבישה, ומאי שליקתן וכבישתן כמותן, איז ברוך עליהם בורא פרי העץ לכולי עלמא. יא, לכולי עלמא אדער אפילו לויט די ערשטע שיטת הרשב"א, וואלט מען אויך געדארפט מאכן א שהכל, because דא יעדער מאכט אזוי, די עיקר איז געמאכט פאר דעם, וכל זה בפירות שבתחילתן נטיעתן נטה להו אדעתא לאכלן מבושלים או כבושין. ווען מ'האט עס איינגעפלאנצן, פעלט אויס נאך א תנאי, נישט נאר אז רוב, ס'עיקר איז, מ'זעט דא א גאנצע צייט די סברה, אז ווען מ'פלאנצט איין די זאך, האט מען עס געמאכט פאר דעם, אבל פירות שדרכן לאכלן חיים. א פירא וואס די נארם איז איינצופלאנצן צו עסן חיים, רק שיש שמייבשין, ס'איז דא וואס מאכן עס טרוקן, ואחר כך מבשלין אותן, אין מברך על רטבן לעולם רק שהכל. אויב פירות וואס געווענליך עסט מען עס חי און ער גייט און ער טרוקענט עס אויס און נאכדעם טרינקט מאכט מען די juice, let's say something could be maybe like prune juice could be, אף אגב דרך כולם לבשלן כשהן יבשין, אפילו יעדער קאכט עס ווען ס'איז טרוקן, אבער מכל מקום ווען ווען מען פלאנצט איין די די prune, א prune איז א plums right? אויסגעטריקענטע plums, די plums, let's say א plum ווען א מענטש זייט איין plum, ווען מען פלאנצט איין די plums, פלאנצט מען נישט איין די plums צו עסן טרוקן, ממילא אלא אוכלן חיים, ממילא it's not gonna lose, it's not gonna, עס וועט נישט הייסן די מעלה אז מ'רוב מאכט מען פאר דעם, ווייל רוב אפשר נאר טרוקענע נוצט מען פאר prune juice, אבער אויב די רוב prunes נוצט מען נישט פאר דעם, אויב ס'איז אזוי די facts, דעמאלטס די דין וואלט געדארפט זיין אז ס'האט אנדערע, אז מ'מאכט יא שהכל. ולענין פלוימען, יבשים, או קרשין, קרשין איז, ער זאגט אין די bottom דובדבנים, דאס cherries, פלוימען איז plums, right? Prunes איז plums, dried plums I think, יא. איז? איך מיין אז ס'איז, כ'ווייס נישט, איך מיין אז ס'איז dried plums וואס מענטשן נעמען, prune juice usually מ'נעמט dried and you cook it און מ'מאכט פון דעם prune juice. Prune juice האט dried, right? ס'איז א dried fruit. יא. Prunes, plums איז די פריש, יא? I think so. We'll find out, מ'קען פרעגן שפעטער. כזב חי אדם. די מדינה שגדלים שם הרבה, מסתמא נוטה להיא בריבה דעתה ליבשם. א פלאץ let's say וואס האט אסאך let's say prune, יא, איז אם כן ברכתו של רוט פון בורא פרי העץ. Okay, לאמיר גיין אביסל ווייטער און then we'll go להלכה למעשה וואס מ'זאל טון מיט orange juice און prune juice. שאם נכנס, שאם נכנס איז געשטאנען דא אזוי, די הייליגע ראש האלט אז אויב מ'קאכט עס אפ גייט אריין די טעם, ווען ווען מ'קאכט עפעס, נישט מ'קוועטשט עס אויס, ווען מ'קאכט גייט זייער שטארק אריין די טעם. רוצה לומר, כשטועמים ומרגישין שיש טעם הפרי במים, המבושלים או שרויים מברכין בורא פרי העץ. ולא אמרינן שאין אלא טעם קדוש זה בעלמא כדאמרינן בסעיף ח', לענין סחיטת פירות. מ'זאגט ס'איז נישט דומה צו דארט, פארוואס די יוסי נכנס טעם הפרי וואס האבן מיר אויסגעשמועסט, ס'גייט אריין מער די טעם די פירות, על ידי בישול מעילי סחט הפרי בעצמו כשהוא חי. לענין הלכה, אה, וואס גייט ער פסק'נען דא? כזה אחרון דלכתחילה יברך שהכל. ובדיעבד אם בירך בורא פרי העץ יצא, ועיין בריש ה' סעיף ב' מה ששייך לענינינו, מ'וועט שוין לערנען דארט וואס דארט מיינט זיך. וואס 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 זאגט ער לכתחילה דארף מען מאכן שהכל, פארוואס שהכל? וויבאלד ער האט א מחלוקת, איך האב א מחלוקת די רשב"א מיט א רא"ש. לויט די רשב"א וואלט מען געדארפט מאכן א שהכל, ווייל עס איז נישט רוב געמאכט פאר דעם, לויט די רא"ש ווייל עס איז נישט ווייל אפילו עס איז געקאכט דארף מען מאכן א בורא פרי העץ, און למעשה זאגט ער מען זאל מאכן שהכל ווייל עס איז א מחלוקת, וואס אויב א מענטש האט ביי mistake יא געמאכט העץ, איז די דין אויב מען אדער מען עסט די פירות איז דא אסאך וואס שרייבן דעמאלטס מאכט מען יא איז מען יוצא בדיעבד, אזוי האט מען געזען פריער. און היר דעם פארקערט איז דא שער ציון וואס שטארבט אז א מענטש פארקערט אויב ער האט געקאכט אבער נישט רוב פאר דעם, קיצור די רא"ש און די רשב"א איז אויך מאכט מען מאכט מען א שהכל. Now what's the דין with orange juice? Orange juice איז אזוי, orange juice בעצם איז דא קען מען זאגן אז maybe מ'קען טענה'ן אז רוב orange juice איז נישט געמאכט געווארן איז געמאכט געווארן פאר רוב orange juice איז געמאכט געווארן פאר to make orange juice. ממילא, הא? ס'איז אביסל, ס'איז זיכער Sunkist, יא, Sunkist זיכער מאכט עס פאר דעם. איך ווייס נישט אויב די רוב orange juice. קיצור אפילו אויב ס'איז, הא? יא? זייער ווייניג, יא. אבער די זאך איז אפילו ס'איז אמת, כ'ווייס נישט אויב ס'איז אמת, אפילו ס'איז יא אמת, איז דא ווייטער די רא"ש, וואס די רא"ש האלט אז נאר ווען ס'איז געקאכט, ממילא אונז האבן נאר איין סברה ממילא מאכט מען אויף דעם שהכל, אזוי האט די משנה ברורה גע'פסק'נט. Right? וואס איז יא קען מען דן, מ'דארף אפשר דן זיין איז that most oranges what I think, די oranges וואס איז געמאכט די juice איז מער out of juice oranges. Those oranges. איך גלייב ס'וואלט געהייסן א צווייטע זאך, it's not really the same thing as normal oranges, right? So בעצם וואלט מען יא געקענט זאגן אז לויט די רשב"א איז עס דא א עכטע, איז א עכטע different type. שאלה לויט די, לויט די רא"ש אפשר נישט אזוי, right? אבער אונז האבן געזען דא אז אויב כ'האב עס געמאכט, מען זייעט עס איין נאר פאר דעם, די whole סאנקעס, right, they have, I don't know how, ווי גרויס, זענען זייער זייער גרויס מיט זייער oranges. They have eating oranges, but זיי, איך גלייב אז זיי, די orange juice מאכן זיי פון, פון juice oranges. Those juice oranges are made for juice, דאס איז הייס דזשוס, עס איז שווער צו עסן, שווער צו peel ן, עס איז געמאכט פאר דעם. ווייל ס'האט אסאך juice whatever איז. איז איך, ס'איז, עס קען זיין אז אפילו וואלט די רא"ש אפשר וואלט געדארפט מסכים זיין אין דעם, למעשה מאכט יעדער איינער שהכל. בעצם די זעלבע ענדליכע זאך איז דא אויף prune juice. Prune juice איז דא וואס טענה'ן, איז דא א תשובה אין ר' משה וואס ר' משה שרייבט אז בעצם קען זיין prune juice וואלט מען יא געדארפט מאכן א ש א בורא פרי העץ, וויבאלד ס'איז געקאכט, און די prunes איז גאר אסאך מאכט מען, האלט אפילו לויט די רשב"א איז רוב איז געמאכט געווארן פאר prune juice, אזוי שרייבט ער דארט, כ'ווייס נישט די מציאות קען האט זיך געטוישט כאילו פון יעדע פאר יאר כ'ווייס נישט, but ער שרייבט ענדיגט צו די מנהג איז נישט אזוי, וויל ער פארענטפערן די מנהג, ווייל אונז האבן געהאט געזען א רשב"א א משנה ברורה, משנה ברורה ברענגט א גר"א, די גר"א האלט אז אויב מען מאכט עס פאר א טרינק מאכט מען פון דעם א שהכל, נישט יעדער איז מסכים מיט דעם, אבער זעט אויס זעט זיך אויס דא האט די עולם אזוי אנגענומען, קען זיין ווייל ס'איז דא maybe א שטיקל א צד נישט אזוי. קיצור המעשה איז אז זאגט ער מ'מאכט א שהכל ווייל די גר"א. אויף אבער דארף איך אפילו אויב איך האלט אזוי ווי די גר"א אז איך מאך א שהכל אויף א טרינק האט מען געהאט געזען it's not gonna be by soup. א מענטש וועט נעמען let's say א זופ vegetable soup און ער וועט גיין טרינקען. איך קען מענטשן, איך קען איינער וואס יעדע ערב שבת טוט ער אזוי. ער האט נישט קיין נערוון צו צו what's it called, זופ, א לעפל. ער האט ליב הייס, ער נעמט א גרויסן cup און ער טרינקט ער גיסט עס אן זיין גאנצע cup. איז די איז די זאך איז אזוי, אויב אויב ס'טוט עס אויב דעם זעלבע מענטש טוט עס מיט vegetable soup, יא א chicken soup אויף שבת איז usually איז א איז א איז שהכל anyways, ווייל let's say א guy טוט עס מיט vegetable soup, אפילו ער נעמט נאר די זופ אליין, די וואסער אליין, בלייבט עס די דין אז די דין איז א ירקות, און די דין איז אז ס'איז מי שלקות און יעדער איינער איז מסכים אז מ'מאכט אויף דעם בורא פרי האדמה אפילו לויט די תשובה פון ר' משה, because דער ר' משה רעדט פון א זאך וואס איז וואס איז אפשר נישט געמאכט פאר דעם, איך מאך עס פאר א איך מאך עס פאר א טרינק, אויף דאס, דאס הייסט איך מאך עס לכתחילה פאר א טרינק, דא עס איז געמאכט געווארן צו עסן, דאס איז די זופ, די ניט די are changing you are doing something weird, ממילא מאכט עס נישט אויס אז ס'הייסט א טרינק, א טרינק מיינט עפעס וואס איז געמאכט פאר דעם, סאו דו קענסט זאגן ס'איז געמאכט מאויס, ס'איז געמאכט געווארן פאר prune juice, רוב ירקות איז נישט געמאכט געווארן צו דרינקען זופ, ס'איז געמאכט צו עסן זופ, עסן מיט א לעפל, און ס'איז געמאכט פאר א עסן, ס'איז א עסן, ממילא מאכט מען, אז אפילו מ'וועט מאכן א טרינק איז ווייטער די גראד נישט זיין נוגע, מ'וועט מאכן וואכן בורא פרי האדמה. Okay, we'll do learn tomorrow, מערצעשעם maybe אביסל אין coffee און tea און chocolate, זאכן וואס עס קען זיין ארויסגעקומען פון די סעיף. א גרויסן שכוח.